Par chel, fradis sants, vualtris che o cjapais part di une clamade dal cîl, cjalait ben Gjesù, l'apuestul e il gran predi de fede che o predicìn. Lui al è fedêl a di chel che lu à metût, come che al è stât Mosè in dute la sô cjase. Ma la mertade une glorie plui grande di Mosè, come che la glorie di chel che al fâs sù une cjase e je plui grande de cjase stesse. Ogni cjase, in efiet, e je fate sù di cualchidun, e chel che al à fat dut al è Diu. Mosè al è stât fedêl in dute la sô cjase sicut servidôr, par fâ di testemoni di chel che al veve di jessi contât plui indenant. Crist invezit al è stât sicut fi, e cjâf de sô cjase, e la cjase o sin nô, se o tignìn cont de libertât e de sperance che si vantìn di vê. Par chel, come che al dîs il Spirtu Sant: Vuê, se o scoltais la sô vôs, no stait a indurî i vuestris cûrs, come te dì che si sês ribelâts, la dì de tentazion tal desert, là che i vuestris vons mi àn tentât metintmi a lis provis, seben che a vevin viodût par 40 agns lis mês voris. Par chel le ai vude fisse cun chê gjarnazie e o ai dit: E àn mo simpri il cûr fûr di strade, no àn cognossudis lis mês stradis. Alore te mê rabie o ai zurât: No jentraran grant te mê polse. Fradis, stait duncje atents che nissun di vualtris no si cjati un cûr cussì trist e cence fede che si slontani dal Diu vîf. Fasêtsi fuarce invezit un cul altri ogni dì, fintremai che al dure chest vuê, par che nissun di vualtris no si indurissi imbroiât dal pecjât. Parcè che o sin deventâts part di Diu, a pat che o tignìn salde fin tal ultin la fiducie che o vin vude tal imprin. Cuant che duncje si dîs: Vuê, se o scoltais la sô vôs, no stait a indurî i vuestris cûrs, come te dì che si sês ribelâts. Cui sono stâts chei che, dopo di vê scoltade la sô vôs, si son ribelâts? No sono stâts ducj chei che a jerin saltâts fûr dal Egjit menâts di Mosè? E cui sono stâts chei che le àn vude fisse cun lôr par 40 agns? No sono stâts chei che a vevin pecjât e che dopo a jerin colâts muarts tal desert? E a di cui aial zurât di no, che no saressin jentrâts te sô polse, se no di chei che no vevin crodût? Di fat, o viodìn che no àn podût jentrâ par vie che no vevin fede. O vin duncje di vê pôre che, biel che al val ancjemò la promesse di jentrâ te sô pâs, cualchidun di vualtris nol sedi condanât a stâ fûr, parcè che ancje nô, al impar di lôr, nus è stade contade une buine gnove. A lôr, magari cussì no, la peraule che a vevin scoltade no ur à zovât nuie, par vie che no son restâts unîts te fede cun chei che a vevin scoltât. Di fat nô, che o vin crodût, o podìn jentrâ ta chê polse, come che al à dit: Par chel te mê rabie o ai zurât: No jentraran grant te mê polse. E chest seben che lis sôs voris a jerin stadis finidis ancjemò di cuant che al veve fat il mont. Di fat si dîs indalcò a rivuart de setime zornade, e Diu al polsà te setime zornade di dutis lis sôs voris. E ancje in chest toc: No jentraran grant te mê polse. Stant duncje che cualchidun al è ancjemò di jentrâ ta chê polse e che chei che par prins a àn vude la buine gnove no jentraran par colpe de lôr disubidience. Lui al distine di gnûf une zornade, vuê, disint un grum di timp dopo in David: Vuê, se scoltais la mê vôs, no stait a indurî i vuestris cûrs. Se Gjosuè a ju ves fats jentrâ ta chê polse, Diu nol varès fevelât plui in ca di une altre zornade. Pal popul di Diu e je riservade duncje ancjemò une polse, chê de setime zornade. Parcè che chel che al è jentrât te sô polse, ancje lui al polse des sôs voris, come Diu des sôs. Spesseìn duncje a jentrâ ta chê polse, par che nissun nol coli te stesse disubidience. Di fat, la peraule di Diu e je vive, fuarte, e e çoncje plui di ogni spade a dopli tai. E va indentri fintermai là che si zontin la vite e il spirt, lis comissuris e la medole, e e scrutine lis ideis e i pinsîrs dal cûr. No 'nd è creature che e puedi platâsi denant di lui, ma dut al è crot e distaponât pai siei voi, e a lui o vin di rindi cont. Stant duncje che o vin un prin predi che al à travanât i cîi, Jesù, Fi di Diu, tignìn salde la nestre fede. Di fat, no vin un prin predi che nol sedi bon di vê dûl des nestris pecjis. Sint stât provât ancje lui in dut come nô, fûr che tal pecjât. Svicinìnsi duncje cun plene fiducie a la sente de gracie, par vê la remission, par cjatâ gracie e par jessi judâts tal moment just.